Gua mah lu baru kesusuban. Kantong menyan gua pecah, siapa yang tanggung jawab? Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Tutul Gentar. Hei, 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 berhenti. Ada apa lu pagi-pagi gombrang-gambreng aja di tempat juragan gua lagi punya acara? Ada bulan udah tentunya ada matahari. Kalau bukan lantaran Yulia yang cantik di dalam nggak bakal bang Berdandang tuh datang gua datengin kemari. Waduh, lu belain banget Bang Danang. Aku dibayar. Bang, jauh-jauh. Jadi lantaran oh Yulia anak juragan gua. Iya bener, tapi tahu juga deh. Bener kagak Bang? Oh Yulia, kali ada janda warteg gitu mau nggak? Oh Yulia di sini ada tiga. Nah, lu kok Yulia ada, kok Yulia ada tiga. Yang mana? Sama bini siapa? Yang satu bapaknya siapa? Yulia Utami mulu. Bapaknya siapa Yulia Utami? Bin siapa? Namanya Yulia Utami, bapaknya Bin. Oh benar itu. Gimana, anak juragan gua bang yang paling cakep. Benar begitu. Ke pasar Jumat beli lemari, tapi saya kesekel kuncinya. Kagak salah pernah datang kemari, tapi sayang kok Yulia yang punya. Balik lu. Lu bagaimana bang? Bagi lu bang, perempuan yang punya udah berantem. Terus jangan. Jangan. Hah? Kemarin. Hah? Terus jangan. Kalau jangan separuh siapa yang bayar? Catering doang. Terus tanggung jawab amplopnya tambahin. Bang, bener kalau mau sini no. Tuh juragan gua lagi ngerokok kantong. Oh mau ambil duit, mau ambil. Ngerokok kantong. Mau ambil duit, mau ambil. Lagi gatel. Bener kalau mau sini sini bang. Bang, cukup kuburan cilik, kuburan Islam ini Bang Danang yang ngajiin. Maksudnya? Sekarang ada tuh Pak Yulia udah yang punya Bang Danang tetap bersikeras bakal jadiin mikir lo. Waduh. Galak dia. Apa lu bilang? Oh, ceweknya lagi burung kutilang. Pak Yulia boleh gue pulang, tapi batang ayam mau gue bikin hilang. Gimana ya Bang, abang yang perempuan kali hilang. Bener kata abang, burung kutilang terbangnya jauh kali malam. Biar ada tangan gue muncul, balik gue hilang. Bang Danang harus dulu di persalinan. Weh, pelaminan persalinan. Beranak bareng. Mama, harus pada ketawa persalinan. Pelaminan. Enak aja lu main dadak duduk di tempat juragan gua. Nggak gampang bang. Dapetin Pok Yulia. Masuk kampung sini nggak sembarang masuk. Ikan betutu mati ditusuk. Dalam kali kudu buangnya. Ini hari gua punya palang pintu kayak gini masuk sebelum apapun yang persyaratannya. Waduh. Syaratnya bang. Ada syaratnya? Hah? Tanyain apaan? Tanya apaan? Iya. Apa syaratnya? Gue dilemping dari Tangerang, dari mata cari menantu. Pas aku bimbang Nanang biar terang, ada dulu jago-jago sini satu persatu. Waduh. Asik. Bagaimana nih bang? Bang Nanang maju. Hah? Maju deh. Abang. Iya. Lu gak lihat Bang Nanang mau maju, maju kenceng banget tuh dari tangannya. Bang, jangan kata palang pintu, palang kereta nih Bang Danang yang gigitin. Kalau emang abang pengen begitu sampai mana nih? Jagoan Bang Danang bang bakal jadiin. Ayo buktiin. Bintang sama-sama yang hitung 1001, berapa banyak? Nih apa punya jagoan terpaksa ini bang jagoan Bang Danang ada satu persatu. Mana coba lihat? Mana? Ini mah tukang delman di Palmerah. Ini Jawara. Jengkol soto, lu turunin dulu. Gue kan video lu. Oh, jadi lu palang dadanya? Gua palang dadanya. Mau lu palang dada, mau palang pintu, palang kereta, gua patah-patahin. Waduh. Sakti lu. Kalau lu mau tahu yang nama Jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa ngalahin. Apa buktiin? Udah, jangan banyak-banyakan. Jangan banyak-banyak. Kalau nonton paling banyak nonton YouTube-nya. Kalau banyak nonton YouTube-nya bang. Apaan YouTube-nya bang? Pintu gendang. Waduh. Masih tak kentar nih. Baru satu jagoan gua yang goreng silet. Ya tenang, anak juragan gua mah Empo Yulia punya kenteng-kenteng bang. Mana coba gua pengen lihat. Ganteng lagi, tapi jomblo. Ya. Maju lu. Jangan cengangas cengenges aja. Jangan ngomong jomblo. Bang, beli paku ke Ciawi, pulangnya mampir ke pasar Semanan. Belum ngaku anak Betawi nih, sedikit gue tunjukin. Tadi dulu tadi pelatar pelot tadi yang anak kecil dikasih golok ditabrak kudu diturutin. Mata lo nyari meledak tapi jimat kagok kali. Jalan jebak penyat. Cukup bang, tambah banyak dikit bayarannya sama. Jangan pulang aja ya. Bayar gedean gitu sebenarnya. Lu jangan tanjakan lu, tangan lu tangan lu. Boleh. Ya, berdua juga nih. Mana sih? Gue bang orangnya. Dulu rawa tempat nyangker, sekarang rawa buat tempat pemancingan. Bang, lu kalau bocah orang keker, jangan orang cacingan. Gua harus begini. Bang, rambut panjang jadi kepak, ambil pita dalam laci. Mendingan pengantin lo bawa balik pulang daripada ntar malam gua kawin sama banci. Kalian terus. Hah? Abang enak dapat perempuan, gua sekali banting. Bang, nggak usah lama-lama. Baju hitam, tanah hitam, ditempel koyan hari kita berantem yuk. Ya, lo ngajakin berantem. Ya udah. Ya, ayo. Berantem, berantem. Lu kali buru-buruin aja, Gor. Gua mau berak apa yang kejadi. Ada kali sini. Kawan ada yang berak kan? Tadi mutar lu. Salah kwartel lah. Pantau lagi lu. Ayo. Ayo. Tuh. Minum dulu, minum. Gua bayaran gocap doang rambut gua. Pedas juga yang kecil-kecil. Udah. Udah. Lu bikin malu juragan. Gimana bang, jagoan udah rubuh? Nah, ini dia nih. Tenang dulu. Oh, gitu. Bang Dano jangan buru-buru. Centeng-centeng juragan masih banyak. Ayo dong, maju. Juragan udah rubuh. Apa ayo udah boleh masuk? Enak aja, mendingan lu pulang rombongan bang. Buset. Bang, gua nggak bakal pulang sebelum tuh perempuan gua bawa pulang. Apaan bang? Perempuan bawa pulang? Iya. Lu dengerin nih bang ya? Iya. Tuh perempuan dari kecil gua rawat, udah gede bawa pulang, enak aja lu bang. Emang siapanya? Bang, jalan-jalan ke Mampan. Iya. Bilang jalan-jalan ke Mampan, jangan lupa beli palu. Terus? Pulangnya beli kue bang. Oh iya. Tuh pengantin dari kecil, salah lagi gua. Tempe, lu kayak makan ayam suntikan. Maka itu kalau habis kalah selot jangan main palang pintu. Jadi banyak pikiran, kempet. Mampang beli palu, jangan lupa beli kue. Nah, cucunya Zeus mah. Bilangin juragan lu, nggak gampang dapetin mantan gue. Wow. Urusannya CLBK nih. Mantan lu pak banget. Tapi gue nggak percaya bang di mantan lu. Tanya mertua gue, itu kan mertua. Lu sama tadi apa sih? Tadi apa? Pas lu bilang ibu apa? Najis, najis. Bang, gulali gula Jawa, mie tek-tek ayam penyet. Gue geli mau ketolak ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Bang, paling enak makan ayam penyet. Ya. Cuci mulut apa gerondong? Ya. Lu katanya muka gue kayak monyet, ketek monyet. Ya. Masih banyak tuh perempuan sini minta gendong. Kok, emang mau digendong kok? Bukan, bukan. Mau muntah. Tungtung, alang-alang dimakan belalang. Lu jangan banyak bilang, ntar gue tenang mati centang. Muka lu gue tutupin kutang. Buset, kutang udah gua bang. Tenang lo lagi dipikirin waktu babe mau lempar. lempar, dia bingung katanya. Mana? Tuh. Mau lempar. Malu-malu. Lempar batu lu. Lu jahat. Kena bang kayaknya. Bisa kalah, Bor. Bang Danang nih hari nggak jadi masuk. Ya. Salah, Bang. Gimana lu? Kayak lebok bego. Bang, kalau udah siang jangan nyalain lampu, kan ada matahari. Terus terang, ayo udah kagak mampu, mendingan abang yang lawan sendiri. Lawan Bang. Mas aja. Ini, Bang. Tuh, denger lanjutin katanya. Apaan? Lanjutin katanya. Bang paling enak banget sate. Iya, Beli keramat hati bang. jauh amat. Lu ngomongin kate-kate. Takutnya kena mati. Ada bunyinya tuh gendang. Lu jangan hahamu lu, no, ibu-ibu jatuh gituan lu. Lu jemurin lu. Batang lo, Bang. Langsung dicuci, langsung dicuci. Sini langsung dicuci, langsung dijemur. Bang, jadi kawin kita. Jatuh. Jatuh. Ini kalau gue. Tunggu dulu. Apaan tuh? Jadi diambil mantan gua dong. Apaan? Mantan gua diambil. Pet, sadar diri, Pet. Ya, Pet. Tadi pas lu bilang mantan gue, main Pet. Najis, najis. Lu nggak tahu diri masih bilang mantan lu aja. Gua bilang dulu. Minggir, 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 minggir. Bang Danang mau masuk nih. Bilang Bang Danang masih ada gua. Lu, Gua mau ngapain, gua juga mau berantem di mari. Buset, mau berantem, Bang. Terusin ya kan? Gua 2 kali banting, Bang. Hitungannya sekali banting gocap. Jangan ketawa doang. Terusin jangan nih, apa yang langsung kasih masuk? Terusin. Jadi berantem gua kata terusin. Kata pantun doang. Hei, bilangin Bang Danang ada perlu apa datang kemari? Bang Danang kira-kira perlu kemari mau ngapain? Nah, mau nikah. Mau nikah? Mau nikah. Mau duduk di pelaminan? Ya begitu sekiranya, Bang. Ini hari bilangin Bang Danang bangkunya gua tebang. Bangkunya dia yang tebang. Lu gimana dia? Berantakan habis. Hah? Ini. Buset. Kenapa ada gua? Mau duduk di mana? Bangkunya gua tebang. Gua duduk di ambal. Bilangin sama Bang Danang nih, hari hambalnya gua sobek-sobek. Nah lu. Tambel. Kita begini kagak bisa. Kita ngedeprok orang bisa. Pengennya gimana? Hah? Wah, apa namanya? Apa? Lagi? Mau duduk di mana lu? Apa? Gue duduk di ubin. Ubinnya gua bongkar. Lu jorap tukang bangunan. Pelan-pelan angin pedes. Sekarang begini. Apa? Lu paling pinter di rumah gua nggak dianggap, di mari lu paling bisa. Apa maksudnya? Apa? Di hari nih, ini hari gue paling enak kalau main palang pintu bisa gampar abang ipar gue. Lu jangan ngomong-ngomong ya. Lu mah ada ipar kurang ajar dia mah. Dapet adek gue enak-enakan lu, gue minta handphone nggak dikasih. Orang ada pelangkahnya. Abang ipar yang gila deh doang, Bang. Ini hari gue ngalahin Bang Danang. Biar dia jadi kawin, biar kawin sama bapak-bapak. Waduh. Gimana, Bang? Bang kereta jurusan Tangerang si Bekelik kawan-kawan. Ini hari cerita jalanin perang, mati mendelik masih gue lawan. Marawis bunyin. Ada ipar. Iya, biarin. Ditolak matanya. Begitu mah. Palang pintu udah ada KJP, tenang. Apaan KJP? KJP. Kartu Jakarta Pinter bego. Bukan. Apaan? Kartu jaminan palang pintu. Gua belum dapat. Ayo. Ini berisik banget. Ya, topeng monyet gua digendangin. Pelan-pelan, Mas. Pelan-pelan, pelan. Pelan-pelan, Pelan-pelan bego. Kena Bang Danang bego. Bang Danang, golok. Ambil jangan. Ambil. Susah. Lawannya Bang Ipar, urusan keluarga nih mana. Ayo, Ada kan masih bayi, Mir, jangan. Ya mal lu tega bener mal gua kesusuban mal. Lu baru kesusuban. Kantong menyan gua pecah, siapa yang tanggung jawab? Emang iya banget. Mak, jeblok, jeblok, jeblok. Gimana, Bang? Jawaban abang udah rontok semua, apa yang masih ada syaratnya lagi? Bang, orang mati kudu disolatin, jangan lupa Bang Danang kirimin doa. Syarat yang pertama abang udah penuhin, tapi masih ada nih Bang syarat yang kedua. Apaan? Ngelawat pakai baju hitam, jalannya jauh ke pasar Keranji. Saya pengen lihat jago-jago Bang Danang yang cuma jago berantem, sebenarnya juga bisa mengaji. Oh, jadi kudu ngaji. Ngaji Bang, Bang. enak gue bikin apalagi kalau dicobain. Maksudnya? Jangan kata lagu si ngaji semalaman suntuk nih Bang Danang jadiin. Waduh, Bang Danang emang. Minggu dalam masjid lu nggak tahu. Waduh. Seminggu dalam masjid? Iya, minggu. Oh, baca Al-Quran. Agak kekunci. Gua kira lagi Gimana ngapain? siapa mau talangin? Ayo, Dit. Ini, Syed. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. ونقيد الصفا صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تليق عن كتابته بطن الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أسأل الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكرم الأهلك سبقا وأوساهم بالمؤمنين علما ورفقا. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Gimana, Bang? Apanya bagaimana? Disilat udah, ngaji apa lagi? Asal lu tau Bang nih, Bang Danang bisa silat buat simbol kesatria Bang. Ame ngaji ini biar ntar bisa memimpin dunia sama akhirat. Masya Allah, amin, amin, ya rabbal alamin. Gimana juragan? Ini menantu idaman ya? Iya. Iya, katanya mana? Soal berantem Bang Danang jago, soal ngaji juga pintar. Kalau saya sama keluarga besar cuman bisa bilang ubur-ubur dari Cinangka ikan mujair di dalam kolam. Ini hari palang pintunya terbuka, saya persilakan keluarga besar Bang Danang masuk dalam. Sebelumnya ucapin dulu Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini sia-sia berbesan sama keluarga Bang Danang. Pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.